Já, þetta sko, þarna komið að þessum punkti í bókinni hjá þeirra sem hún segir að aukið markaðsfrelsi sé oft hreinlega efnaðarslega skaðvænlegt. Getur verið það, já. Ég nefni dæmi til dæmi, fjöldamörg dæmi þetta. Hrunið mikla í Chile eftir einhverja róttækustu markaðsvæðingu sem sagan sögunar eftir 7 til 9 ára róttæka markaðsvæðingu undir hérna meintu sigurmerki Miltons Friedmans, hrynur hagkerfið 1982, það dregst saman tæp 14% þetta ár og ekkert viðlíka hrun hefur átt sér stað í vestur-evrópsku velferðarríki. Svo er náttúrulega hörmungarsaga Nýja-Sjálands sem er hérna til dæmis hörmungan sem tengdust hérna einkavæðingu rafveitna sem var svo róttækast það sem í sögunni, allir þættir rafveitna voru einkavættir og hvað gerist, ég meina landið uppsker rafmagnsleysi í stórum stíl og það varist að herinn inn til þess að bjarga málunum eftir að Oakland, borgin hafi verið rafmagnslaus í 5 vikur og eitthvað kostar það skattgreiðendur. Og þá komum við að kenningu John Grays um það. Já, ég má kannski nefna það að John Gray er frægur breskur heimspekingur sem áður... Leiðbeinandi minn í Oxford. Já, eða ekki, er ekki merkur maður? Ég skrifaði doktorsritgerðina mína undir hans leiðsögn og hann er góði vinur minn, John Gray. Já, þetta er merkur maður, skiljaði að köðu frá hérna mér. Hann segir það að hérna vopnir vilji snúast í höndu frjálsökjumanna því að þeir reyna að markaðsvæða samfélagið, að markaðsvæðingin krefjist þess að ríkisvaldið valdi sér eldi muna og þetta og svo komi hérna, svo verði alls konar uppákomin í markaðsvæðingaferlinu sem kosti skattgreiðendur mikla peninga og dæmi frá Nýja-Sjálandi ætti að vera nóg, hann notaði sjálfur dæmi frá Bretlandi Thatchers sem hann þekkti mjög vel því að hann var sjálfur nefnilega ráðgjafi Thatchers. En sína þessi dæmi ekki hann, þess að markaðsfrelsið getur gengið út í öfgar og þar með orðið? Ég held nú að eina ráði við frelsunni séu raunar meira frelsi en í heimspekjulegum rökræðum er ég ekki alveg viss um að það dugi fyrir okkur að nefna einstök dæmi heldur miklu frekar að gera kerfisbundin samanburð og þá velta fyrir okkur hvernig þeim löndum vegnar almennt þar sem er mikið atvinnufrelsi og hvernig löndum vegnar það sem er lítið atvinnufrelsi og það sem við ættum til þess að gera væri að bera saman þessi 50 ríki Bandaríkjanna og þessi 27 ríki Evrópusambandsins og athuga hvernig það vegnar og hvaða ástæðu geta verið til þess. En ég get alveg sagt þegar hvað ég tel heillandi við frjálshyggjuna fyrir utan það að við sneiðum hjá valdboði hins opinbera, að við reynum að taka þátt í láréttum samskiptum frekar en lóðréttum. Það sem er heillandi við frjálshyggjuna líka það að hún fjölgar tækifærunum. Hún jafnar þig ekki alltaf. En hún fjölgar tækifærunum því að aðalatrið er ekki að einblína á einhvern sem er fátækur, heldur að athuga hvort er ekki leiðir fyrir hann út úr fátæktinni í bjargálnir. Og það er það sem við séð síðustu 200 árin að kapítalismin með öllum sínu sköpunamætti og þó hann sé alls ekki fullkominn og þó hann sé alls konar brestir til í honum, kapitalismin hefur opnað leiðina fyrir 100 milljóna eða milljarða manna út úr fátækt í bjargálnir eins og við sjáum á Vesturlöndum. Þetta finnst mér vera aðalatriði málsins. En þú vilt meina að fólk hafi það verr og sé fátækara í frjálsu... Til langstíma nýttu. Sko, ég er hérna að gagnrýna samfélög sem var reynt að nálgast hinn frjálsa markað sem mestur auðið og ég held í þessari bók mjög lofti hinn blandaða hagkerfi sem ég sýnist yfirleitt hafa gengið betur heldur en þau lönd sem hafa gengið hvað lengst í átt að það sem markast átt. En leið legg ég þunga áherslu á það að ég stýð kenningunum fjölbrýði kapitalismans. Ég alls ekki á móti kapitalismanum. En það verður að halda á honum í skefjum eins og öðru. Það verður að halda bæði ríkisvaldi og auðvaldi í skefjum. Í þessari bók þar gagnrýnir líka hagfræðina. Þú tekur hana eiginlega alveg á beinið. Þú kallar hana eymdarfræði. Hún sé lítil vísindi og þú talar að frjálshyggjan hafi þessa hagfræði trú. Að bakhjarli, en þetta sé hins vegar... Óskaplega mikla hagfræði trú. Já, en það gagnist ekki við forspá. Já, hérna, ég er nú kannski, ekki alveg svona neikvæður í hagfræðinu þú segir, en hérna, við skulum segja það að það hefur verið ákveðin hagfræði trú á Vesturlöndum, bæði hjá frjálshyggjumönnum og eins hjá þeir sem ég kalla hefðarkrötum og hjá marxistum á sinn máta. Og hérna, og þeir sem hafa haft þessa miklu trú hafa nánast talið sér trú það, hagfræðin væri annarkort einhvers svona rökfræði ákvarðana eða einhvers svona eðlisfræði hagkerfisins. Þetta er svona þetta með rökfræði ákvarðana kemur frá austurríska skólanum sem ég reyndar hef vissa samúð með. Ég sá það. Og svo Friedman, ég sem þetta, Friedman er alveg þetta álítið í mig, hann pirrar mig.
og hérna það eiginlega frítmannska frjálshyggja sem eiginlega gera það verk að ég fæ svona grænar bólur því að hann er svona byltingarfrjálshyggjumaður. Hann er fylgjandi sjokk-kreddunum það eigi að markvasa samfélagi í einum grængolandi hvelli því annars þá hérna komi sko allir þessar þá komi þessir eiginhagsmunir sem hérna muni eiginlega markvasferlið. En er hagfræðin þá alveg gagnslaus? Ég held því miður að þessi sjokkkreta hafi valdið miklum skaða, bæði Nýja Sjálandi, í Chile og í Rússlandi. Nei. Ég segi þannig í bókinni sko, að öllu jöfnu ber man að taka hagfræðing meira alvarlega þegar verið að ræða um hagræn vandamál, heldur en ekki hagfræðingin. En við sem erum svona, við Hannes erum svona hobby hagfræðingar, við höfum fullkomið leið til að hafa skoðanir. En ég myndi þess að ekki taka sko, sjálfan með alvarlegi fara að setja fram kenningur í eðlisfræði. Mér langar aðeins til þess að mynda ræða þessa gagnrýnin á hagfræðina vegna þess að ég get tekið undir sumt í henni en að öðru leiti finnst mér að vera ósanngjarn. Ef við tökum frjálshyggjuna, þá sagði ég hér áðan að frjálshyggjan er fyrsta leið tortryggn á ríkisvaldið og hins vegar trú á það að við getum með frjálsum viðskiptum náð meira árangri heldur en með valdboði. Af síðari kenningunni leiðir að hagfræðin sem að ég aðhyllist, hún er meiri vinnutilgáta eða rannsóknar áætlun heldur en einhver kretta sem er steinrunnin. Hún er svo vinnutilgáta hvað við getum komist langt án ríkisins, hvað við getum gert sjálf ein og óstudd. Og hún er til svo vinnutilgáta að við, sko, eftir því sem að við þurfum að greiða lægri skatta, þá verðum við vinnusamari, eftir því sem að við erum lausari við ríkisafskipti þá vöxum við hraðar og ég held að eitt af því sem er gagnrýnin á hagfræðina eins og sumir eru með hana, þessa stærðfræðilega hagfræði, það er að hún telur að hagkerfið sem svo vél sem ætti sig að stýra. Ég er þeirra skoðunar að hagkerfið sem svo gróður sem við þurfum að hlúa að, sem við þurfum að skapa réttu skilyrðin fyrir. Svo kemur stundum skúr, það er að segja stundum koma fjármálakreppur og stundum með sólskin og þá er uppgangur. Þannig að sko, það eru svona ákveðin öfl sem að valda þessu. Þannig að ég líti ekki svo á að við sko, séum segir aftur frjálshyggjumennum sko, að gera hagfræðina að trú eða kreddu. Við teljum sumir og hún segir skynsamleg rannsóknar áætlun eða vinnutilgáta. Þú hefði þá ættir við fyrst mér að færa þetta bókar og skrifa þetta og segja það að ekki megi skilja þín orð í öllum þeim bókum sem þú skrifað. Að þú teldir að þessar hagfræðikenningar væru alsannar eða eitthvað sem við hlýtum að trú á. Og hérna, þá má kannski segja það að allt sem ekki leiti sem ég tek hagfræðin alvarlega, þá hérna má segja það að ég lít svo á að vinnu tilgátan það að blanda hagkerfi sér yfirleitt illskásta hagkerfi sem völu er á, að velferðaríki sé til muna skárra heldur en frjálshyggjum er talið að vera. Til dæmis eru mörg dæmi það að menn vinni aðeins mikið þó að skatta sér til tölulega háir og hérna gagnstæði sem frjálshyggjum er að segja, þá er til dæmis hérna, meiri sparnaður í löndum eins og Þýskaland og Svíþjóðin í Bandaríkjunum. Ég nefnir tölur það í bókinni og það er vegna þess bara einfalla að mannskepnan er svo miklu flóknari heldur en þessi einföldu hagfræði líkun segja við séum. Og þannig er ég auðvitað hrifin af því sem Kynis Lávarður segir hjarðhneigðina. En nú verðum við að setja punktinn bara örstutt á lokum, þá langar mig að spyrja að því byggt á þessum niðurstöðum, þessari umfjöllin í þessari bók, hver er þá leiðin út? Leiðin út er einfallega svo að hérna að segja bara eins og með Bob Dylan hérna there's no left wing or right wing, only up wing and down wing. Don't follow leaders, watch parking meters. Að fylgja Dylan í þessum efnum. Já. Og það er náttúrulega að setja punktin. Stefán Snævarr, Hannes Hólmsteinn, takk fyrir komuna.